Mok etodine zaito goi Hozorot Abu Ammare bácon dil dóra háibar age. Bottoman zimmadari adai gorédde duwá bektir uore. Uggwá óilde Cék Burhán sáb, ar uggwá de asé añárar General, Brigadier General ziba Ustad Hálek. Fura millote Ruáingar zatir bútore zedún mujahidin hozorot asé, añí beggúnore de asé salam pec gorí. Foila first de asé añí option tuli diyum de, héçe duwá option or modde, foila option or modde hotá hoiyum de, héçe bútore añárar mujahidinor platform or modde de asé añí kessú sual rakiyum. Héçe bútore lombor 1 sual asé óilde, onora deikkó yián to hoddin de asé diyan tin part ola de asé ekkán statement de asé añárar Arakan Rohingya Salvation Army r fokkóttu uçiyóre aiccé. Yián to de asé uçibar fore fore de asé añárar brother mastor Junaid sábe de asé kúb cúndor gorí de asé añárar zatir zubanor maiddome de asé kúb cúndor gorí de asé añárare buzái diye, añára buzí faiccí. So, añárar mastor Junaid sábe de asé statement hín tuli dóijje mojlisor surar modde, alhamdulillah. Sommanito alem saliyo zaga yiánor modde asé, ar sommanito de asé mastor doktor saliyo yiánor modde asé. Híndilla politics loi analyze goródde manúic asé. Híndilla de asé nizor koumor uore de asé ki na hoó, kiyóttu kiyóre óiyore aiyér de jinis híndilla 24 gónta tojruba gorór híndilla añárar murubbi ókkol, hasti ókkol zaga yiánor modde asé. Tóile aziya dui tin din ói giyé goi, dui ek din ói giyé goi. Ehóno foijjonto añí acá goijjílam de asé mojlisor surar modde de asé zin añárar de asé cíkkito murubbi ókkol asé, tará jinis yiánor modde de asé honó ei question gorí fare ki no fare sai. Añáttu ek nozor modde de asé jinis yiánor modde de asé sual sali aiyé de jinis yián añí dekí baade añárar murubbi ókkolor uzu de asé añára intezar goijjílam añí hás gorí orú. Tin part ola Arakan Rohingya Salvation Army r ziyán niki statement bair goijjé, e jinis yiánor modde honíkka honó sual sali honó gorí oró aibó ni, otóba honó hotábatta uçí oró honó aibó ni. E jinis yián saasita goijjílam, kintu uçí oró no aiyé. Tóile Sanmarhar Rohingya mojlisor surar modde asé de murubbi ókkol, Arakan Rohingya Salvation Army ttu zeddúr tozonto gorón asé, zeddúr hál halotor saasita gorón asé, ze jinisán óiye, e zaga híyanor hálot soón asé sai baade tará añára duniyabir muúntu aiyóre de asé jinis híyanore forman diyóre aiccé. Tóile añára zani faijjí de. Tóile añára zani faijjí de, noóile añára Malaysiar zobinot, añára Canadar zobinot, añára de asé Amerikar zobinot, añára oinno oinno third countryr zobinor modde así. Kintu añára sóke no dekí jinis hín, no fúniyo. Honó midiyattu uçí oró no aiyé. Aró Rohingyar koumor bútore de asé edún tonzim asé híndilla, ki na hoó, Yarinottu cúru gorí, Arosottu cúru gorí, híndilla Islam Mahasottu cúru gorí, aró oinno oinno tonzim ókkol asé. Lekin tarár hañsottu jinis yián uçí oró no aiyé. Yián tottó diyóre no aiyé, no fúni. Tóile Arakan Rohingya Salvation Army r ziyán statement bair goijjé tin sábba ola, añára jinis yiánor modde honó criticize kiyólla no goillám. Añár foila first question mojlisor surat añárar murubbi ókkolor hañsé. Jinis yián oinno gán kiyólla suppas gorí ene toratori toratori uçí oró aiyé ziyán no de yián. Ói de híyanor modde honó zati ókkole de asé ki, honó uggwá activist hoile hoó, honó uggwá nomainda hoile hoó, honó uggwá unity r de asé ki na hoó, ei zimmadar ókkol hoile hoó. Honó option kiyólla uçí oró no ailó, sual sali kiyólla uçí oró no ailó, honó question kiyólla uçí oró no ailó. Añár nozor modde yián ekkán dhoóñr boro afsus. Ehón añárálla buli oró freedom fighter uçí oró de, añárar mujahidin ókkol. Añárálla buli oró de asé ki, ei duniyabir modde de asé ki na hoó, añára endilla uggwá zati boni giyói de, nizor hóbor nize loi no farir, nizor fuaindor hóbor nize loi no farir, nizor maa babar hóbor nize loite añárattu muckil fori giyói. E thaim íbar modde ek hísabe midiya hoile hoó, sambadik hoile hoó, añárar mujahidin ókkol. Añí request goijjum, añí honíkore cóñço dhoóñr goittó no sair. Ar Arakan Rohingya Salvation Army ttu jinis yiánore de asé, ei specially de asé koumor muúntu tuli diyé, ar de asé antorjatir moholor modde de asé tuli diyóre ainní. Kintu criticize hontará gorér, Arakan Rohingya Salvation Army r ziín niki statement bair goijjé, jinis hín de asé international community ókkole jinis hínore follow goijjé de asé, jinis híyanor modde de asé ki, saasita báfa sinta gorér de, héndilla hodún manúic ó asé. Tóile Arakan Rohingya Salvation Army r statement híyanore saasiti baade fura duniyai héndilla UN óite, héndilla de asé OIC óite, héndilla aró oinno oinno de asé ICC, ICJ, e ze zaga hínottú jinis híyanor uore de asé hámaka nozor dit fare, nozor der diyo asé. Ziín Arakan Rohingya Salvation Army r statement or modde ziyán niki hotá hoiyé, ziín hotá hoiyé, hín sóiyi ki no, na no sóiyi. Jinis yián hámaka oboicco international community ye gorónor bútore de asé, jinis yiánor modde follow saasita goríbo de asé, báfa sinta goríbo de asé, gorór de asé. Tóile añárar zatir bútore eto kisimor activist ókkol, eto kisimor leader ókkol, eto kisimor organization ókkol, bairor third country modde asé. Honó uggwá organization or mukóttu jinis yiánor uore honó criticize goijjé de honó asé né mor bazi ókkol, báiyain ókkol? Nai. Uçí aiyé de nai. Karon onoráre foila hoilam de ki, freedom fighter óileyo mujahidin ókkol, media óileyo mujahidin ókkol, ba sambadik óileyo mujahidin ókkol. Añárálla buli, añárar zatilla. Kiyá ze zagar modde añára zaiyóre hóbor ín loi no farir, hé zagar modde báiyain hín zaiyóre hóbor lor, zana de foran, ostro hanot loi baade hóbor lor. Tóile honó organization e e jinis yián or modde asé ki? Na istekbal goródde dahá no zar, ói jinis yián asé añára duniyabir moholot tuliyum, yián ozana totto asé, añára asé ki, specially asé ki na ho, support document hísabe asé, añára faiyí hísabe añára duniyabir moholot ham goijjum. Honó uggwá organization ókkole awaz tuille de asé né? Nai. Yar baade ar añár buza mozin, añár knowledge mozin asé, ziín niki Bangladecor modde ziín niki añár nizor zati ókkol asé, Rohingya koumor asé, mozlum ókkol zará asé kempor modde, alem, mastor, doktor ókkol. Kintu student lóti, hafeze Kuran ókkol lóti, añí beggúnore request goijjum. Ziyán niki ARSA r torfóttu statement niyalaiyé, jinis yiánor modde, yiánore tuli dóriyoré. Onoráttu asé ki, duniyabir muúntu asé demonstration gorón sa. Añárar koumor uore ki zulum ódde, ki ottasari ódde ehónor thaimor modde. Hono hofan andáror modde hoto asé, light mari diyóre hoto, maiddór gore, zulum gore hoto, iya iya, tattú baró beci. Tóile fottíkkan kemottu asé, añáráttu asé ki, híndilla duniyabir muúntu, híndilla UN or muúntu, híndilla Bangladecor government or muúntu, Bangladecor government or hañsé sual asali añáráttu gora foribó. Añára ehóno kiyólla zulum háir? Ze Mog loire tuáñra asé, añáráre asé ki, ek gorí dibolla buli saiyó, hé Moge ehóno foijjonto asé ki Arkanor modde zulum gorér. Tóile añáráttu asé fotibad gorón nan important, yián hoito mone hoór. Zedún niki añárar asé ki na ho, freedom fighter ókkol asé, Arakan Rohingya Salvation Army ttu lóti cúru gorí, híndilla ARSA óite, híndilla ARU óite, híndilla asé ARNU óite, Islam Mahaz óite, zedún niki añárar mujahidin ókkolor tonzim ókkol asé, beggúnore respect gorí hotá yián asé, hoito saidde honnán buli hoilé, añára sadaron public, añára onoráre question gorí fari, sual asali gorí fari, añáráttu goríbolla yián hók asé. Tóile aziya asé 554 tonzim tónor baade uggwá naffi háiya Mogor dol, uggwá sontrasi terrorist group uggwá, hoówa manúic 12 bosórottú 16 bosór ei boiyosor guri guri hodún fuain loiyóre asé Mog bagi, híndilla ei group buli hoiyóre boni aiccé dé. Gom átiyar asé estemal goríbolla, fire goríbolla, fús foijjonto loi no zane, fús gaçor modde fús uddá loi no zane. E sadaron hodún Mogor zoriya, sadaron hodún Moge zodi Arkanor zobinor modde hodún mozlum koum asé dé, na ham horos goittó zai no farer, na mura ferat zai no farer, na asé hono mikká dui foisa hamai no farer. E hottó Allar torfóttu zodi rizik milile e hottó hái farer, noile ar hái no farer, uaicca tiraiccá morer, na Bangladecor uzu ai no farer. Ei ze situationor obostár modde, ei situation ibár modde, aijja asé Moge asé ek kisim zulum gorí farer. Kiyólla farer dé? ARSA r nojuwan ókkolore question gorí dé, kiyólla farer dé zulum ín gorí? Añí Islam Mahazor nojuwan ókkolore sual gorí dé, question gorí dé. Ei Moge asé ei zulum ehóno kiyólla ek kisim farer dé? Añí asé ki, añára asé Nobi Sum báiyor asé ze group ókkol asé, añí Nobi Sum báiyore sual gorí dé. Mog bagi ek kisim ehóno zulum kiyólla gorí farer? One asé yar hoyek din age ekkán video statement dila. Yián añár nizor muke asé jinis ínore tuli dóijjila. Yián añáre onore asé sodda gorí, respect gorí hoito saidde. Onora fañs, sówa háñtto group tónor baade yó, sówa háñtto group or modde nai hín gorí asé prai 2 lak 3 lakor uore asé ei sena fous ókkol asé, alhamdulillah. Hísab gorí sailé fañs sówa group milai sailé. E 10,000ttú 15,000 asé uggwá cícu hodún guri guri Mogor sóol óiyoré zodi añára zodi no fariyóre zodi foriyar decór modde azibon bór zodi gulamir tole táidde óile, ehóno zodi ei ze Bangladecót aái no faredde sókolor modde ze manúic gún asé, decór bútore asé, zulumor cíkar boner. Ín kiyólla faredde? Allah to sob somoi musolmanor falda to sob somoi uore raikké, musolmanor falda to bari raikké, musolmanor hár ekkán asé ki na hoó, cokti ókkol Allah ye asé diyóre raikké. Tarfore yó kiyólla ei Mogor sóo iíne kiyólla ehóno foijjonto zulum gorí farer? Onorar torfóttu honó ekkán statement uçíyore kiyólla no aiyér? Iínor uore honó fotibad kiyólla no gorór onora? Añí Islam Mahazor murubbi ókkolore sual gorír de, ARSA r murubbi ókkolore sual gorír, Nobi Sum báiyor murubbi ókkolore sual gorír de. Ar hotó saitam mor bein ókkol, Rohingya koumor dase lac ókkol. Ar ho bosór dase ki na ho jinis inore añára fil goittám. E zulum buli hoi hoiyóre dase mittu hale keéngori añára fil goittám báiyain ókkol. Añárattú iín ar bordac no aññér. Onorar mukóttu honókkan statement no aññér de na Mog bagir birudde. Endilla ekkán specially dase añára dase ki action or modde zaiyum de yián. Añárar maa boinaindor bodola loiyum de yián. Yá 8 bosór ói giyói goi. Miliyon no miliyon goitte goitte 9 bosór ói giyói. Tóile tin borator dui borat Rohingya koum hótom ói giyói goi, arek borat asé de. Te añára dase social mediar duara zani farir de. Endilla kemor modde dase nanan kisimor dase zimmadar ókkol asé de, ítarar zoriya zani farir de. Bec bák maincóttu fúnir de, alhamdulillah, dase fottí uggúa gurúfor murubbi ókkol ek óiyoré dase ki na ho bosót bari gorér kemor modde. Háta hát milaiyóre uba gom, specially dase ki ettefak de hoóde, ettehátor modde aigiyói goi. Tóile héçe aiyón mani ki? Arkanor zobinor modde yó dase ettefak aiyé de yián dahá zadde, fúna zadde hotá mozin. Añára akúl abedon gorír onorar hañsé. Mozbut ottá asé dase añára ki gorí sual gorír de. Ar añára lac dekíbolla no sai. Rohingya koumor mora lac ar no sai. Dekíbolla no sair. Añára saide cúdu ek lombor modde dase onora beggún ekjut óibolla hoi. Dui lombor modde dase onorattú dase ki, fottí uggúa gurúp miliyóre, zar zar zagattú tete miliyóre, híndilla dase ki, pitibire zanaiyóre, pitibire zanai di baade, duniyare Bormar hókumotoré, híndilla Mog bagire zanai di baade, onora uggúa dase specially dase operation salaiyóre aiba buli yián añárar torfóttu dase ki, sual. Añára acabadi. Ze zagattú, ze faragunottu ze manúic loi giyé goi mari félaiye, zulum goijjé, háiddo ókkol, hána háiddo ókkol loi giyé goi. E fara híyanor foticót, bodola. Cúdu Arkan Rohingya Salvation Army ekzonor dase loile no óibo bodola. Cúdu ar, ei dase ki, añárar dase ki, Nobisum báiyottú loile no óibo bodola. Cúdu Islam Mahasor báiyottú loile no óibo bodola. Cúdu Arosur báiyottú loile no óibo bodola. Arosur báiyottú loile no óibo bodola cúdu. Añárattú beggúnottú miliyóre añárattú bodola iín lowa foribó. Bodola loiyum buli hoi hoiyóre zodi añára zodi mocora goitte goitte zodi aró 1 bosór, muntu otóba 2 bosór zodi añára zodi cómoi hárai dile, asé de ek borat Rohingya híin céc ói zaiboi. Mogó adde Bormaye saádde ki? Dudu kéla, bol kéla óile, dudu kéla óile, zendilla, héndilla mone gorér. Zodi ze honó cúkulor modde zodi tarare zodi añára nassú nafut gorí faijjé goile, hótom, céc. Añára nelari faijjé goile hótom, Mog bagir plan óilde yián. Tóile mor báiyain ókkol, statement tuliyóre dase Arkanor zobinor hóbor dase duniyare cúde Arkan Rohingya Salvation Armyttú hók mone de no mor báiyain ókkol. Duniyare dahón, duniyare dase hóbor iín do. Hók dase añárar Arosur báiyaindóttu no bone, añárar Islam Mahasor báiyaindóttu bone, añárar dase ki na ho, Nobisum báiyor gurufóttu bone. Allah pak Robbul Alamine dase añárar tamam Rohingya zatir zedún mujahidin ókkol asé, ó Allah, añárar mujahidin ókkolore ek gorí diyóre, háta hát milaiyóre, Arkanor zobinor modde musolmanor dase roktor bodola loibolla Allah taala beggúnore toufik ata formok. Onoralla hárottu more dua gorí. Ei ze Begom Khaleda Zia ehóno mittu loiyóre dase kéla-ula gorér. Híbar sontan Tarek Rohman agami dec Bangladecor bobiccotor dase president ba prime minister boniyóre aibó de híba óilde Tarek Rohman. Hé manúiccúa 18 bosór foijjonto Bangladecor zobinottú foriyar háñsor modde táka foijjé. Uggúa rashtropotir sontan onor baade. Dec ze fuaye azad goijjé dec, ze rokto di dec azad goijjé, hé manúiccúar sontanottú dec sári 18 bosór foijjonto ar decor zagar modde táka foijjé. Hé manúiccúa aijja prai Bangladecor dase thaim dase 11 baze dase, ei híba dase Londonottú dase ki na ho, Dhakar modde dase íba foóñssi. Híbar Bahrain-ttu giyé de 1 miliyonor uore foijjonto manúic dase ki, 1 kuthi, miliyon no, 1 kuthi 50 házaror uore manúic foijjonto Bahrain-ttu giyé híbare biman bondoror modde. Aijja honó fodhanmontri boniyo no aiyé, yar age no boni. Kintu ekzon sabek fodhanmontirir sontan hísabe. Tóile jinis iyanor muúntu ainné de ki Allah hoibar no báiyain ókkol. Añárar koumore yián buzáibolla saidde. Ze decor modde dase lidar nai, ze koumottú lidar nai, hé koumor dase ek zura zutar muillo foijjonto nai. Ze koumottú neta nai, hé koumottú gór nai. Ze koumottú gór asé, neta asé, hé koumottú gór asé de. Hé koumottú dec táke de. Iyá mor muhtarom báiyain ókkol, añára Rohingya koumor bútore cúde Sit hárahári. Sitor laikká no óite cíl loi duwadi gorí. Táibar zagar laikká no óite gór eto tala baniyólla sinta gorí boi táki. Ki boilam de, añára sok protibondi ondor ókkol. Ondor ókkol añára. Kiyólla hoidde? Rohingya koum zasé ki na hoó, ek cómor modé 70 bosór foijjonto zasé ki, añdá accíl de sokór modé añdá accíl, ama bani gil goi de sokór modé ama accé de, ama híba haçi diyé de Hozorot Abu Ammare. Yá Rohingya sokóe dekér né? Rohingya buli hoiyóre ar decé zasé hórtal gorér de, Rohingya buli hoiyóre ar decé zasé mater de, Rohingya buli hoiyóre ar decé hañder de. Hí nizor koumor Rohingya zatiye dekér né ela? Añálla hone hañder de, añí dekí to. Añí yar age no dekí. Hé? Kenadar modé bóle Rohingyalla awaz der, Kenadar adolote. Gambiyar adolote bóle zasé Rohingyalla hañder, bafer awaz der. Iín añára yá dekír né? Deháiye hone? Allah pak Robbul Alamine dahóinna usila honnúa Hozorot Abu Ammar. Sokór ama zehón haçi di félaiyé am fata di, Rohingya koum ela azadi sokót dekér. Ze Rohingya koum zasé ki na hoó 10 fara dure táite lóti zodi militari aiyér awaz fúnile, mogoribottún óite serak bondó gorí, doroza bañdí, fit morai, nizam borokot foijjé fán nizam. Hé Rohingya koume zasé AK-47 hañdot loiyóre fura duniyare dahár. Hí hone goijjé? Hozorot Abu Ammar. Hé Rohingya koume zasé ela duniyar modé azadi hoó de yían ki sokóe dekér. Hé, nizor dec hoó de yían hoddúr sokóe yían dekér. Nizor zastik hoó de yían hondilla jinis de yían sokóe nize dekér. Aijja hé manúiccúare beggúne berai surai dóriyoré Bangladecór ziyólor modé zasé gólai raikké. Ze fuaindóre, ze zatire zasé sokór ama kúli diyoré, duniyar alu, duniyar batac, duniyar fohór, duniyar lait, asmanor tara, asman, bil, cúijjo dekér. Aijja hé zati, hé manúic hín zasé Hozorot Abu Ammarore foórai félaiye. Zodi no foóraito, manúic íballa fotibad goittám ehóno. Duniyabir hañsé añára fotibad goittám. Ki uddecce golai raikké de, ki oforadi goijjé de, ki mamela goijjé, mamela óiye de íballa. Íba no kiyá niler, íba no kiyá aiyér. Íba kún gorok, madal gorok, kes gorok, ze kisimor goribo, zañí goribo gorok. Bangladecor gormentor fokkóttu, Bangladecor adalotor fokkóttu, kuthor fokkóttu honó ekkán statement kella uçíyore no aiyér. Nizor koumor fokkóttu honó statement kella fotibad kella uçí no aiyér. Añí afsus gorí báiyain. Hozorot Abu Ammare añdára zasé sok kúli diyé mottor duniyai zehón dekér. Añára foórai félai de hé manúiccúare. Híballa no báfir, híballa no hañdir, híballa no matir. Yián óilde boro afsus. Aijja hé manúiccúa táite buli Moke to dine zaito goi. Kintu bácon híba dibar age zasé hítara beggún fostut gorí raikké Abu Ammare. Allar hókum asé, híba gereftar óiye. Kintu híbar fosistan, híbar bani, híbar sontan, sontan hoile búl no óibo. Ehón bottoman zimmadari adai gorédde duwá bektir uore, uggúa óilde Cék Burhán sáb, ar uggúa de asé añárar jeneral, brigedier jeneral ziba Ustad Khalek. E bagor fuaye, e bagor sontane Hozorot Abu Ammaror wadare no fela. Hozorot Abu Ammare ze zatire wada dil, ze zatire hotá dil, hé hotá ín no fela. Íba Ustad Khaleke operation íba salaiyóre giyé, ehóno zar. Ar Rohingya zatir báiyain ókkol, forbacot asó de báiyain ókkol. E manúiccúar din hal kibáfe zar añára kiyal gorí né. E manúiccúar din hal hondilla zar añára báfir né. E manúiccúar halot ki? E manúic íba zabin kiyólla no de? Ki aine mukabela gorí nai de? Yián Bangladecor government becók zane, Bangladecor government asé ki, ehónor halotor modde saidde, añára buzá muzin saidde, bekanuni manúic íbare gereftar gorí raikké de. Íbare diyan tinnan adalotottú tuille, íbar ekkána foijjonto forman gorí no fare, íbar kosúr diyan. Tóile manúic íba kella Bangladecor ziyólor modde táibo? Zodi híba ehóno zodi táke de óile Bangladecot asé ki? Manúic íbare zulum gorí bondo gorí raikké de. Kiyólla bondo gorí raikké de, yián añárar zati thíyattú asé ki? Fotibad gorón sa duniyabir muúntu. Noóile mor báiyain ókkol, fotibad noóile manúic íba azibon bór héndilla gorí rakíbo de. Fua bura ze ze decót asé beggúnottú fotibad gorón sa añár buzá muzin. Añára manúic íba sai, aijja manúic íba táito buli aró. E thaim ibár modé fura Rohingya koumor dilor modé zedún yar age duk faiyé, tokolif faiyé, hín foijjonto añzi zaitoi. Añí tamam Rohingya zati baf bóin beggúnore ahobban gorí, request gorí de, yián añár akéri message. Añára ar boi no táikkúm, añárar ar boi táibar thaim nái. Manúic ibálla awaz tuló, manúic ibálla awaz tuló, manúic ibálla báfo, manúic ibár dase ki? Ehónor thaim ibár modé dase bekanuni gereftar gorí raikké de. Kiyá híba ekzon honó kosúri sára manúic. Bangladecór dase ain adalotor dase íbare kosúri di no fare, forman gorí no fare. Tóile manúic íbare kiyólla benakkór modé bondo gorí rakíto? Añára sai añár decór modé, añár zobinor modé añár lidar ókkolore ferot douk. Ar zone zulum goijjé, hé zulumor sáza añár fiçor uore dibo, yián honódin no fare. Yián óilde international law r biruddé. Bekosúri maincóre zulum gorón, yián óilde international law r biruddé. Hé hotálla tamam Rohingya zati baf bóin ókkol, Bangladecór kemot asó, oinno oinno third country r modé asó, ze ze decót asó, hé decór modé Hozorot Abu Ammar olla buli dase Bangladecór government or hañsé apil goró. Arekkán dase mocuwara dir, fura zati thíyalla dase mustakbalolla faida óibo. Fura zati thíyattu dase ehón bortomane zibá niki sabek ei president Ziaur Rahmanor dase sontan zibá niki Tarek Rahman sáb, híba zehón decót aiccé hísabe fura kemottu miliyóre manúic híbar dase obinondon zanan nan dase important zorurot. Híba hagos fonnaiye fodhanmontiri ói zaibo yián endilla niccíc agami bosór. Tóile híbar niyontonot aibó dec, híbar matahátot aibó dec. Zen añára uggúa dase mozlum zati así buli hoiyóre híba sóke teké fán, híbare dase obinondon zano, híbare dase, híbar hañsé dase apil goró, cúkuriya goró, añára hoñttu táiyum de, añára acá gorír ze BNP ye dase añárar age, yar age dase decót logil, hé BNP ye dase ehóno sailé añárar dase ki, cúndor gorí añárar justice loiyóre añárar decót di fare. Héen hoiyóre fura Rohingya kemottu dase ki manúic íbare onora dase obinondon zano, yián añár torfóttu request. Hozorot Abu Ammarore niyalai dibolla buli híbar hañsé apil goró. Zedún niki ei oinno oinno tonzim ókkol asé Bangladecór modé, oinno oinno part ókkol asé, beggúnor hañsé apil goró onora. Ekdur modé añár hotá céc, hotá hoiyí de er bútore beci hotá hoi félaiyi. Hé hísabe hotár modé búl óibo mor báiyain ókkol. Búl óile onora Allar waste maf gorí diba. Añí onorar uggúa dase cóño bái hísabe e hotágin tulí dórilam. Allar waste onora beggúne búl tul óile maf gorí diba. Ekdur modé añár hotá céc gorír. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. All Rohingya brother and sister, thank you so much.